sini ang tekaisa belane khatunggu sini TWF tini burui botol borong ang koyo phaidi tabok sini morozat zirania cross phaidi tangka phaidi chong oro jaga goponi parking school phaidi tabok sini burui botol ni khorsa leader songjak bo norok nojot tonono koyo saklai ronai baite basanai disiplin ke tongai nangmar ono bongthong parino sagai kenaronai hambai Wila jini bukuk juk sayo tamani hingke joto tipramo thana hamjak nai khagana bukuk juk songni bagai specialist saklai mo Bijoy ora jini buron ke arsini songjak nai bukuk juk songna ang sanai norok joto jini bubagra jirania oran gari wo sopakya mo closing khai tongo aboni bagai norok bukuk juk songna ang sanai norok joto noni je bazar jak mani rongno norok jani jani bazar no folu khaye joto kinaro jini bubagra no lamjak songnani joto naithuto khaye ya pribaksa khaye ya thanjao ya ba ya grom laye jeng bubagra no lamjak lainai abon bagai ani bukuk juk songna especially koinai jini TWF ni buma juk songna angte joto sikla sikli rongno ang koinai no joto kinaro khaye basawoi jini bubagra no lamjak nani bagai ang no koi jau ke boba tong na ora satung manjagai ke boba tong na nok nukhumni samu humung khibioi abon bagai joto bukuk juk songna no joto kisani bagai nok nukhumni problem no khibui no kilo oda go phaja abon bagai kisisa barja no no yasa gui no joto jani jani barja jani jani samung no nasi gui jani jani samung no no joto tuidunoi khai thangman bagai ang joto bukuk juk songna ochuk sawoi no no ni thani ang joto koi mung no ni thani ya phadei ochuk sawoi no joto lukurok no te joto bukuk juk te joto takuk songna hambai je kebeng goi tonglai ba thansan mari hambai sanai borok Soto political district ni sini district level ni district president no hambai margo tamni ke YTF ni district president no hambai margo te district level ni worker of no jotor leader of no hambai margo tini boroni organized by te YTF district te YTF block level te political district ni block level ni president te buroi bodol ni political district level ni buroi te block ni buroi ni president te joto workers rokma hambai marugo tamni ke borok ni saitok mumbai ini o jagago naithothok khlaigoi mogor azano sung yasak sopnane bangoi borok ni je organize borok kok sagoi sini lukurok no kok sagoi je o jagago thansa jagago tobogoi gathering khairo phaika boni bangai ang pipe layer joto district level te block level te BC level te primary level ni sini adong rokno ang pipe layer hambai marugo tebo ani kha belainu tongthogo te joto o am saini je phainai chini do phani borok rok khusi khlaioi malo lama goi phainai rokno bahani ani khatsangma pipe ya hambai marugo te hasal sampa burui sikla jela sikla nugui mantra khapangni takutai bukuk thansani maribo lukurok bobo haike paisa bajak beli amara mohor kami ani o mangpili tei kotor hai nara nugui mankhana obono bubagra bai ringjak di pramothane bokakbe thansao phaide thansani mari hasteni lukurok bubagrano hamjagui bosek thansao phaika joto hasteni lukurok kathang aimung nai tongna angkha khayo sangkhe habanok bokakbe norok obotamo ani khatsangma obotamo moki thansani marida yakaiban nahlai mani marida bubagra bai ringjak bubagra bai saklajak bubagrani kognon nabui teni lukurok o khayo obo haike phai
gathering kha asu baja ke mai mas buya ke mai mas masaya phai जों tabuk orone bukuk somai kisisa orang lainnya punya sang yang kau tanah kapal ni takutnya bukuk somai nang nungguin man kana nang lebo parane ka ang sampamurani bose bolu kura phai ka nang ne sini yang digini paikna 1000 mai de jabe ka mai se ka ko pai ini nang je ora phai mane boba grana bose dorte hanjak buba gorona ke sing belai kena hazaga ang sasing ya joto ni sini lukuni bororo hoda bororo joto no hazaga joto no sing abai none kami wale thansa ni mari rogo tabuk se dorte lukura bose jama bose thansa tong ta jorate sini kami rogo joto thamsang lai jong nene bu mutama ani 35 ha ani yar de bu mutama lima jomatia ima jamatia bukuk jungni khupti khnai manga khapangni takhote bukuk song bohok maigri khobo bobagrana hamjak mbai tini o khayo phai asuk phaija mandui tongde kathang oi mongsi mai sangral habanok ni bekhak tui yang ni mangri no namne bage an koine buskane mangri no khapangni takhote bukuk song nara nogi man na obotamo obakit nasile mane mangri da yakaba thanchani marida obo sungchiri chen habanok ni bekhate sarana nang yanor noguine tongkana o kheto kopulung hor kamini kheto o chagya mai thane 12 tarik hak leimani agartala bo tabuk bo kobangma lukuro ke khabo dong mokala dong दिल्ली को खराब होलाय माने ठीक अबहायनो तिनि बो 20-25 हाजार बरक माने हनै वानसुक लाय माने बरक ने मथने बुखारथै फियाबा ओ खेदाव सागिया हनै ताबो लामा दिगि गरंजाक नरो सिने मांगलिबन हुन जमान खाना मानदुइ तने सरंग जरे दि बेसना सेंक थांगा आबे फंग तंगाय हेलो जतो हाव तंगले ओ दिनि लोक